Well dús ar an gédul síos tá an sásta gohfuil tugra eile treéis teacht chun críocha agan ag Foinse is sin cúrsa teagaisc dá Béaltriail ar líne agus is ionach linn gohfuil a can níos mó ama go ar líne a mín is bralinn gohfuil ar an saoil ag Foinse sa rang leis an bhforlíne idir cosúla tágan le os ceann déimlín anuas ach is bralinn an nua heicneolaíocht agus an is hapamid an deis le golar in Isolín mar sin an áta bhfuil cuidhá lucht óg na tír seo a gol agus bhfuil níos ás teagaisc ar fáil acu is meán cumarsáide ar nói Foinse go dtí seo ach meán cumarsáide ar fápéir ach inis is meán cumarsáide cumá ag gúsáid an meán an Isolín so tá an sásta sin. Is ionach linn bhfuil le héadí agus Nicholas Mac Fhlanncha ag Berlin sé Nicholas Scrúdaitheoir Comhairleach agus Monatóir Sinsearach ag Béaltrialacha Gaeilge na hArdteistiméireachta de Choimisiúin na Scrúdaitheoir Stáit agus is lán dinúirí é sin bhís goma agus bhís ansimile ag bheith gobar leis is seomar studio ag déanaan na fum tafat agus a gobar in dhé sin ar chuirla chéile na físeán. So túsúlagan go bhainní daoine tainmhas agus go mbeadh siad tarbhas agus go mbeadh sin na chuanmh dóibh le linn na Scrúdaithe Béaltrialacha.